An rud is fearr faoin Nollag ceapan tá go leor rudaí ach nuair fáin tú suas ar maidin agus má haon tú just bíonn scetimiíart agus tá tú gurí dó síos agus bheicinn cúir le dag daíonna Nollag dit. Tá Nollag tábhachtach chun breithlá íosa a chlóú agus chun beidir traidisiún do chláán a leanúint agus chun bruntanis a thuirt go bhachtana bhíonn sé just go deas. Gúisíim ag a 7 nó 8 o'clock agus rithim sí san stair agus oscailíam na bruntanis le a chláán. Beidir bhhalam litir ag bhrágar go deadí na Nollag mar thugann sé bruntanis álingdom agus beag mé ag spríló gach lá agus just bhhalam bhrágar go lo. Tá rud is fearr faoin Nollag dumsa sinna ag chuirt buntanas do daoine eile agus a bheith ag súga le a chláán. Má sin an chláán antí agus bhíon chun Nollag, bhíon gach chun Nollag, bhí sé ar mar seomar site agus mar seomar fóine, agus bhíon sáilte timpeall ar má foiineog agus bhíon stocí. Ceann muid Micados mar éhan gach duine iad a chláán. Bhí má Great Yadó, bhí tá sin an rud is fearr. Téim mé sí stair le me grethar agus wama agus mé yadí agus beidir mo wamo orintha hagann si isteach agus an sin cnágmuid ar an duras agus a curmuid cest an bhfuil daíonna Nollag fós an sin agus an sin téimmuid isteach agus oscailíonmuid na bruntanisí agus an sin beagmuid ag spríló. Rinnemuid a lán rudaí ar Scoil le haith an Nollag. Paintámuid na ar na foiineoga, paintámuid frozen le haith rang a cuaig. Bhí Elsa, Sven, Olaf agus Crán agus sneachta ann ar an foiineoga. Rinnemuid riat an réine agus rithmuid timpeall an Scoil mar réine. I mad an Nollag bhíon mé am a chola agus an sin gúisin ma drifar mé ag thar timpeall ar 7 o'clock agus bhíon na stocí ar a labba. So is féilinn sprína le rudaí taobhaisteachta agus an sin nuair bíonn muid cruigna ag spríló go sin muid thuas ar hismóthirí agus téann muid sios staire chun rudaí oscail na bruntanis go léir a oscailt. Agan muid digestive biscuits agus oats donna réine agus beidir caréidí freisin. Táimid chuig teach mo wamo agus bíon duine an sin. Níl mór an traidisiún. Tá traidisiún amháin áiríonn mo bhám ag beidir cuaig sa maidin, cuaig sé agus d'éireann si fáinmid suas ag 7 gach uair ach fós éana mé. Fágam a lán rudaí amach le haith daíonna Nollag agus na réine. Agam briscí seachláide, caréid, Brussels sprouts beidir, oats agus bainne. Tá traidisiún haimmuid go dtí teach mo wamo agus sinna mé an fadog stán do gach duine sa teach. Dullann muid síos agus osclón muid na bruntanis agus ní éhan muid ábhrac fásta tá mána bhfuil gach éile bruntanis oscailte go fáil. Táim chuig teach mo wamo nó aon do mo duine aigeanna mo chláán. An bliain seo tá sé gona bheith teach mo wamo agus bíon duine ar gcuin agus imríonn muid cúpla cluichí agus bíon go leor rudaí ar gcuin.